usasazo lwendaba zisiza ngqo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphala phambili ngale ntwa. Treat every matter remembering the oath that you have taken. So you don't give a judgment trying to be famous. You don't give a judgment to avoid repercussions. Ijaji yenkundla yomgaqo-siseko uJaji Leona Theron uthi eli lingaba neyona mithetho ingqingqo yokuqubisana nenyewe yokuxhaphazeka ngokwesini kodwa isoze isebenze kube yona nto ingundoqo kukulungisa indlela yokucinga. Umhlangano uhambe kahle. Kwakhulunyiswana amakhanda futhi ngathina abantu bekukhona ukwehlisa imimoya. Kubonakala ngathi kwangoku awuzokupotyakala urhulumente wobumbano emva kokuba umbutho we-ANC nowe-DA bebehleli kwisithebe sengxoxo ngale mva kwemini. Molweni emakhaya nakuvimba wangokuhlwanje. Ijaji yenkundla yomgaqo-siseko uJaji Leona Theron uthi nawuphi na umthetho omiselwe ukulwa nodusho olusekelezelwe kwisini awunakusebenza ukuguqula indlela uluntu olucinga ngayo. uJaji Theron ebethetha nabathunywa ngethuba kuqukunjelwa inkomfa yehlabathi yejaji zasetyhini ebanjwe isihlandlo sesi-17 eKapa eNtshona Koloni. Ijaji yenkundla yomgaqo-siseko uJaji Leona Theron uthi idabi lokulwa nodushe olusekelezelwe kwisini yingxaki eyongamele ihlabathi jikelele kwaye akukho mthetho okunokumiselwa onokulwa nalo mkhwa ngaphandle kokuba kuguqulwe indlela uluntu olucinga ngayo. Treat every matter remembering the oath that you have taken. So you don't give a judgment trying to be famous. You don't give a judgment to avoid repercussions, but you give a judgment to be true to your oath of office at all the times. Amakhulukhulu abathunywa baquka ijaji nomantyi abazimasele engqungquthela balikhubalo kwidabi lokulwa nodusho olusekelezelwe kwisini nanjengoko bethi bachophele imiba emalunga noku kwaye abasetyhini namantombazana balindele lukhulu kwijaji zabasetyhini ukufumana ubulungisa. Ujaji Sonia Bertram Linton uchaze ngendlela waye wasebenzisa ngayo umhlathi uSection 27 waseJamaica omalunga nokuphathwa kwamatyala ezesondo, ukhuselo wasetyhini owadlwengulwa ngamadoda amabini nowaye wahlatywa ngemibuzo engafanelekanga ngamagqwetha abatyholwa esebenzisa imbali yakhe kwimiba yezesondo. La magqwetha atyhola ngelithi umntu okhe waziphatha ngendlela ethile ngaphambili kwezesondo akanakuthenjwa njengengqina lokuxhatshazwa ngokwesondo. The actual raising of her history with third parties has nothing to do with the allegation she is making against your client today. Obambele njengentloko yejaji eGuyana uJaji Roxanne George uyangqina ukuba ijaji kufuneka ziqinisekise ukuba nabani na ufumana ubulungisa kwiinkundla zamatyala. Given the unfortunate pervasiveness of gender discrimination, for us as judicial officers, it is about ensuring gender equality. Kulindeleke ukuba le ngqungquthela ibanjelwe eCanada kunyaka zayo ka-2026. Sithanda ukulumkisa ababukela abantliziyo zibuthathaka ngeli nqaku. Owasetyhini kwiphondo leMpuma Koloni ubhacile emva kokuhlaselwa ngocelemba liqabane lakhe. Ixhoba lityhola ukuba esi siganeko senzeke emva kokuba ethe wabikwa umrhanelo emapoliseni ngezityholo zoxhaphazo. Usisi oneminyaka engama-37 ubhacile kuba esoyikela ubomi bakhe. Utyhola ngelithi umrhanelwa usamkhangela kuba efuna ukugqibezela akuqalileyo. Ixhoba lishiyeke linamanxeba anaphakade. Ufika kwam kulaa mzi bendizimele kuwo ndilaliswe phantsi kwebhedi ndalayita ifowuni yam ndajonga inamba ka-correctional service waseXhorha. Ufika kwawo ndafika sele embambile. Besele emxelela uba ngaba enze intoni ahamba naye emka naye. Abuyile within 10 minutes esithi uphuncukile. Umbuzo wam uthi uphuncuka kanjani ekubeni ebethe uzondibulala. Elixhoba lithi khange likhuseleke nasemveni kokufuna uncedo emapoliseni kunye nakwisebe lenkonzo zoluleko. Ifike yababulala abantu basekhaya imeko endikuyo ngoba esibhedlele ndifikile esibhedlele bathi ogqirha isandla sam saserayithi umntu wakhona
i-index finger yakhona ayizuphinde isebenze bazoyikhatha. Usisi Wexhoba uthi usapho lonke lihlukumezekile sesehlo. Andiva mnandi. Kona ndiyahlala naye emini. Ndenze ngathi andinanto. Kodwa andilali. Isebe lenkonzo lezoluleko lithi livulele umrhanelwa ityala kwaye nalo liyamkhangela. Kumanje ke siyamfuna njengoba phela kumele abuyize ngaphakathi azoqedela isigqoko sakhe. Aphinde ke abhekane namacala lokuthi ke walimaza lo embhekile kanti ke futhi nokuphula ke imithetho yeparole. Ixhoba lithi lifuna ubulungiswa. NdinguNomzwane Lemngoma kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Isithethi se-ANC kuzwelonke uMahlengi Bhengu Mutsiri uthi lo mbutho awunokuqinisekisa ukuba i-DA iyahlala kusini na kurhulumente wobumbano. uBhengu Mutsiri bethetha nentatheli ye-SABC uSamkele Maseko emva kwendibano phakathi kwale mibutho. Amaqembu ezepolitiki ahlangene ndawonye kuhulumeni wobumbano phecelezi iGNU abahlangene namhlanje kakhulukazi iqembu layo iAfrican National Congress ANC kanye neDemocratic Alliance abangaboni kasolinye ngesabelo mali zezwe. Ngizokhuluma nothethela yona ke lenhlangano ebusayo iANC uMahlengi Bhengu Mutsiri. Cela nje usichazele ngalomhlangano ebeninawo namhlanje nayo iDemocratic Alliance kakhulukazi ngongaboni ngasolinye ngesabelo mali zezwe. Mangichaze Samkele ukuthi ukuhlangana kwethu neDemocratic Alliance namhlanje besiqhubha lapha bekade siqale khona einsukwini lezi ezine ezedlule sihlangana nezinhlangano ezahlukahlukene amaqembu epolitiki anehlalo or ama seats kuyishamthetho esikhulu iNational Legislature. Sikwenzelani lokho sukhongolose sikwenzela ukuthi sikwazi ukulungisa lesimo esibhekene naso manje sokuthi ukushicilelwa kweimali akukaphasiswa ngendlela okumele kuphasiswe ngayo kwaba khona ingqinamba lapho iANC yaqoka ukuthi ikhulumisane namaqembu onke akhona lapha neParliament. So ukuhlangana kwethu namhlanje neDemocratic Alliance kuqhubeka lapho. Angisho ukuthi umhlangano uhambe kahle kwakhulunyiswana amakhanda futhi ngathina abantu bekukhona ukwehlisa imimoya ukusibhekelela ukuthi noma ikuphi esiqhumayo mase siqhuma sikwenze lokho sibheke isimo sabantu bakithi ukuze kube khona ukuthula kube khona ukuzinza ukuze sikwazi ukuletha insiza ebantwini. iDemocratic Alliance beka yahlamusela ukuthi mawukuthi akubi khona ushintsho bazophuma bona kuhulumeni ngathi sebeyishintshileke ingqondo kwamanje. Isigungu esiphezulu esibhekela ukusebenza mehla namalanga se-ANC NWC ithe akushintshwe ukusebenza kwayo ke lo hulumeni wobumbano ngokuthi kulethwe amanye amaqembu kuyona kulo hulumeni wobumbano. iDemocratic Alliance ithini kuloko manithi nizoletha amanye amaqembu manje ngoba niyabona ukuthi manihlangene ninodwa nala amanye amaqembu kuba khona inkinga anikwazi ukuphasisa imithetho yezwe. Kuyiposition ka-ANC kusukela eqaleni kwa-Government of National Unity ukuthi mawuhlangane onke amaqembu sawamema-ke onke amaqembu khathi kusungulwa i-Government of National Unity siselapho namanje. Iqela umkhonto wesizwe ligqibe ekubeni lingathethi ne-ANC ngombandela wesiseko sezimali nesiqukuhlahlo lwabiwo-mali lwalonyaka. Usosibajikelele we-MKP umnumzana Floyd Shibambu uphendule incwadi kasosibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula ngeyakhe incwadi ekhaba isicelo sentlanganiso. Into domestic affairs of the so-called Government of National Unity. Let them deal with their issues. iMKP ayizohlangana neANC ngonomju ohlahlo lwabiwo-mali kunye nesiseko sezezimali qwaba. Usosibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula becele ukuhlangana neMKP namanye amaqela ngalo nomju ohlahlo lwabiwo-mali. Kanti iMKP njengoko yenza emva konyulo jikelele nyakenye isikhabo ngawumane isicelo sentlanganiso sombutho wesizwe iANC. We got a letter from the ANC Secretary General and we responded to say we do not want to enter into domestic affairs of the government or so-called Government of National Unity. If they've got budget impasse, it's their own issue. They've constituted a government with representatives of the colonial system, of racism,
of apartheid. So they must see to finish as to how they handle their own issues. iphi ne-ANC azikadibani ngokusemthethweni zibonisane ngolawulo lwelizwe. Kwenye icala i-DA KwaZulu-Natal ifunge yamunca intupha ngelithi ixolele ukumela ingcemqolo kudlamashe kube kanye soze ivumele iphondo iKwaZulu-Natal liwele ezandleni ze-MKP kunye ne-EFF. As some spare wheel which they're going to utilize to scare the Democratic Alliance. That no, for them to win their immediate gains, they will go to MK and then MK will then rush as if we're desperate for power. We know that as Mkhonto we Sizwe will represent majority of the people of South Africa. We are not desperate to enter into power through the ANC coalition or arrangement. We can take power single-handedly as an organization. i-ANC ibambe inhlanganiso ne-EFF kule veki kwaye kucwangiswe ezinye inhlanganiso ezilandelayo kwinto engabonwa njengokuqunjwa kumile kumbi korhulumente obumbano kwisizwe i-GNU kutsho. Kwalapha ezindabeni, indlu yobukhosi yesizwe samampondo isikhabe ngawomani isigqibo senkulu-baphathiswa yephondo lasempuma koloni sokubeka unkosana Dumelani Sigcawu njengebambela kumkani esisizwe. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkela kwakhona sikwabhodisana kwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukusifumana ezindaba ku-SABC Plus kananjalo ukuphela nje kwazo ungasifumana kwikhasi ka-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Makhe silume kwinqoko elitshotsha entlangalentlwa. Ijaji yenkundla yomgaqo-siseko uJaji Leona Theron utyhola ngelithi nawuphina umthetho obekelwe ukulwa nodusho olusekelezelwe kwisini nokuthi gqolo ukubulawa kwabasetyhini awunokusebenza ukuguqula indlela uluntu olucinga ngayo. UJaji Theron ebethetha nabathunywa ngethuba kuqukunjelwa inkomfa yehlabathi yeejaji zasetyhini ebanjwe isihlandlo se-17 biennial eKapa kwiphondo lentshona koloni. I-ANC yaqhubeka nokudibana namaqela ezopolitiko angaphandle nangaphakathi korhulumente obumbano kule mpelaveki ngeenzame zokusombulula ingxaki emalunga nokunyuswa kwe-VAT nokuphonononga izindululo zeendlela ezizezinye zengeniso. Kukwalindeleke ukuba kuxoxwe ngendlela eyaphambili ye-GNU ngakumbi namaqela afana ne-DA kunye ne-FF Plus. VAT ngepesenti ezimbini kudala isangxo ngoFebruwari nanjengoko amaqela amaninzi evakalise ukuba awazukusixhasa isiphakamiso. Kungoku nje kuthwe thaca isiphakamiso sika 0.5 wepesenti kwisithuba sonyaka-mali ababini. I-ANC iye yahlangulwa liqela elingaphandle kwe-GNU i-Action SA ukuze kupasiswe uhlahlo lwabiwo-mali. Nangona kunjalo, i-Action SA ibeke imiqathango emayiqwalaselwe yi-ANC endaweni yokunyuswa kwe-VAT kungaphelanga iintsuku ezingama-30. Key to the discussion was a clear mutual commitment to ensure revenue alternatives are tabled that will identify alternatives to the VAT increase. We all agree that VAT is not a way forward, and so we are looking at legal processes as to how that can be reversed. So we discuss those matters, but also discuss in terms of how the GNU needs to function going forward, our responsibilities to the GNU. Kusenjalo, inkqubo yepalamente imisele ukuba zonke iingxoxo kufuneka ziqukunjelwe. Ulwahlulo lomthetho oyilwayo wengeniso i-Division of Revenue Bill ngolwasemzini omisela isabelo esilinganayo esakufunyanwa licandelo ngalinye likarhulumente ngumhla oqingqiweyo wokuqala. The date that is scheduled for its consideration is the 6th of May 2025. Now, once the Division of Revenue Bill is passed by the National Assembly, it will then be referred to the National Council of Provinces for further processing. Parliament will then proceed to the third phase, which is to consider the Appropriations Bill. Kwingxelo ekhutshwe yi-FF ithe ukuthatha inxaxheba kwayo kulitlanganiso akuthethi ukuba iyakholela ukuba ukonyuswa kwe-VAT kungarhoxiswa ngokusemthethweni. Igqiza lombutho elikhokelwa nguJulius Malema liphindela kuphinda ukuchasa kwalo ukonyuswa kwe-VAT kwaye lenze iziphakamiso zezinye indlela. Indlu yobukhosi besizwe samampondo isikhabile isigqibo senkulu-baphathiswa sokuqwalasela inkosi Dumelani Daluxolo Sigcawu njengebambela kumkani kwisizwe samampondo. Isigqibo senkulu-baphathiswa Oscar Mabuyane siza nanjengoko kukho imbambano ngoselungelweni lokungena esihlalweni sikakumkani uZanozuko Sigcawu owakhothama ngo-2022. Kwase kwikomishoni yophando ukufumana umkhombandlela kwimbambano equbayo phakathi kweentsapho ezimbini ngesi sihlalo.
Sani ngoza kuphatha emva kokukhothama kukakumkani uZanuzuko Sigcawu kwaqala esingcwabeni sakhe. Indlu yamafaku ithi eyona ndlu yonyule ukumkani obambeleyo uNkosana Dumelani Dalxolo Sigcawu yindlu eyayonyule ukumkani uZanuzuko. uZanuzuko ngamafaku royal family yamthatha eMzindlovu xa mina endimakude yamsa eMzindlovu ngo-2011 ukuthi ayorepresenta ikingdom eMzindlovu. Ngokwesiko lethu ke umuntu uyathathwa kwenye indlu if akhange kwenzeke kakuhle kule ndawo yaseMzindlovu mhlawumbe akwazi uba azale iking kule ndawo. Mampondo yasebukhosini ithi izokusiphikisa esi sigqibo. We have a situation whereby our matters, especially an appointment of such magnitude, to be carried out by the Premier, who is not even part of our royal family. Yeyiphi royal family ke ngoku naxa i-Constitutional Court isithi nasi simo sathatha ke ngoku le nto ithethwe yila royal family eqinisekiswe yi-Constitutional Court. So sikwelo phulo ke ngoku naloku fezekisa loo nto. Thina owethu umsebenzi kukuzama ukubeka nje i-acting king amaMpondo funeka ahlale athi ikumkani yawo ngubani azawuza nayo njani. Sikamabuyane sixhaswe ngumasipala iNgquza Hill ngosomashishini basekuhlaleni ibhunga lecawe eMzantsi Afrika kunye nembumba yamaMpondo. NdinguNomzwane Lemngoma kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni. IRhalema Motlanthe Foundation isungule inkqubo yophuhliso lwezakhono ejolise ekuvaleni umsantsa we-digital nokuxhobisa isizukulwane esilandelayo sabavelisi. Abafundi abavela kwiindawo ezahlukeneyo bangene kule nkqubo yokuphehlelelwa kwezi zakhono bethatha inxaxheba kwiinkqubo ezintsha zangaphakathi ezijoliswe ikakhulu kwizakhono ze-digital nezentlalontle. The KMF is grateful for the valuable partnership with the Arab Gulf Programme for Development Fund, for the support in the digital programs for youth, women and girls implemented by the KMF in South Africa. As you tour the classrooms today, most of you have already, you will meet our current cohort of grade 11 learners from Forte Secondary School in Soweto and Westbury Secondary School in Johannesburg. The KMF Saturday school lessons are split into different subjects and curricula consisting of the following: robotics, a multimedia disciplinary curricula of coding, electronics, physics and algorithms, which are at the heart of tomorrow's innovations. Ukanti le foundation kaMotlanthe ikwabonelela ngetonelo zezolimo kwizikolo zikarhulumente apho kunikwa khona noqeqesho lwezolimo kwabo basakhulayo. The KMF also supplies greenhouse tunnels to some public schools to complement the introduction of an agriculture curriculum and source of nutrition for the school feeding schemes. At the schools we support, where we have not erected the greenhouse tunnels, we assist with food items for the feeding schemes. For some, it might be your first experience with the KMF and its programs, and you may be surprised to learn that our work is in education, design, agriculture, and the digital space, and it has been for nearly a decade. Kalondlela soqonqothile uvimba wangokuhlanje ukanti sikhumbuze kwakhona ukuba indaba zesixhosa ngomso siyakungena emoyeni ngentsimbi yesithoba ngokuhlwa ngenxa yemidlalo yendebe yeNedbank eza kube ipapasha kweli jelo le-SABC 1. Kamnandi mawethu.